boru nami, berenami iba berenami, beren di purba. Asal jadi manotor hita, asal tahu buat tuan godang tak? Ihita boru bere ibe bere ni purba. Ala nung asa gokon ni hula-hulat tatu hita. Asa ibu ini tuan ni godang isomay tamar na tapak. Boru bere ibe bere ni purba nadong di luaton. Jadi songoni madi hita, alanung redik kata son, dopak main namar meme anak, dopak marbe boru. Sisa daulah do hita saluhuk na di tuga purba nang songoni akka beruta be doang beruta. Di bawah satikon, asa tabuk ke maulota di bawah satu asa jalo tuan godang tak. Amang namalo nami. Asa hulau kami jo asa gutam jo tuan godang nami. Perjulo maju alu-alu kamu tu debata si tulus ada. Mulai ate nama nami ngadi alu ku tu debatasi tulus ada. Sonarepe alu damang ma tu sahalan depung nami angge marsahalah kami saluhukna na dison namar hula-hula buru. Alu-alu damang masih tu akaraja na adong di hutan naliat na lulu asa tong dituroi kami saluk na di tong nulan nami asa unang adong akan kurang alu-alu damang ma. Mulai ate mana nami nang pe asia jurin na mula-mula siajur mula ditopa baik damang ma godang mulanya. Lanjut ma abang nama nami baik kamu masih godang sobai. Songoni mate asal iso magodang dia lah iso magodang meme. Tortuju lu mau parmen nami. Do hotel anak nami. Lah iso masuk bang lihat iso bang godang war meme. Jadi amang nama lo nami. Asal iso magodang lihat iso bang godang meme. Baik kamu maju. Saya 5 dilihat ton. Baik kamu amang nama lo nami.
sada keluarga na baru hamu marihitian na posonay sa bagas jornay tu hatay. Bolo tung pesongot ni dalan nami lamat dapat tokumu song meme nami tu hamuna. Anggiat tu naulin ading game pakai munai tu jolonon. Bolo tung songon ni pe nawi terpasat kami ibu satikon. Asa sititi sigopa hodong les ni rumah. Adi nasa dia beri terpasat kami tu hatta dibata totong namanggohi pasu-pasuna. Jadi songon ni mah dihamuna amang buru nami bersatik jaduk na buru nami. Ala nung 10 hami rajan hula-hulam manotor. Partikian ope totong hubasat hami tu hamuna amang buru nami. Matari bata natutong mangalihon na. Ahipaso dihita do partikian nauli. Asabo hita marnatapak na marula-ula marbaru. Ditaongan di tugo niya lamang munaon di bagasan hahipaso. Raja ni hula-hula, raja ni tulang. Iso jong-jong doham yak kaparkin dengan muna. Alay mo lotong songnop penwaing parjong-jong nami. Di haroro nami sa luhuna. Nyan gudang doak kawabu muna do bere muna. Di huton alay niya kakisibukan. Balagi di parhubasan. Mo lotong kulak kami beson na tulang jong-jong. Banang di somma sa luhuna ka hami keleng muna. So tungkol naman harita roha muna. Yak ka haroro nami di bagas at tikion. Tangyang ma. Pagajak kamu tuangat karibata sa jakar mangihut. Boy lang ritahan yak kapargadong muna. Mga dobi yak kagukom muna. Ang mga hula-hula nami. Raja ni hula-hula. Di bagas at tikyope. At dorang so. Puro kami. Di namarlas ni roha hita. Ima. Di naung jumulo. Paraman nami. Manang lay nami. Madjalo pamasumasuang pardonga saripeo siya tonga-tonga ni Huriyay siya julo bagas joro ni debata kami pedo do marlas ni roha sayang dia matutu duak kari na mangihuton di basaha debata akka na pinarsita ni roha muna tardumubi na pinarsita ni nyon tulang na poso namyon ang dia ma molo hami do siya nakapagrilingom muna lang sila pura hami alay babonong jumulo kami lay tulang na poso madala ni parmatanggaw ni dangkajang dohonon nami basyang giya ma keluarga na berbahagia tulang do na tulang keluarga si tiruo ti jolo ni akka na tua-tua ti jolo ni jolma tarlumobi ma nang diadupan ni debata dangkajang bedohonon nami siyang giya ma di bagas sa kaipasok kita sa luuk na di paspaso tu hatta lasong ni madohonon nami akka raja ni hula-hula Gawi. ning Roma hami madapot tok kamu manop-manop pahamu alay pangiduan nami ak raja ni hula-hula mol songo dia pendong haroro nami unang pola manarita hamu tangyang mabatamu asaboy yak ka ulaw na dengkat kaduan tarlumobi di ulaw ni hamu na akka hula-hula nami boy lobi dumeng pasaon nami asa songon nanido ni namatua ma sidoholon nami dang sudah pulung sudah dari kalia Molotong Robben nomor sobat tuh mudang sudah alan papenan namin sa dia. Molotong Holland. Para man namin doho na tulang namin na posan nung jalak kami basa tung lasmartong rohamuna madjalo haroro nami. So ni masipal nami tuhamuna hula-hula nami mulate. Matutu. Jadi di hamuna pati nami ana na yung pora mahami madapot ton hula-hula nami bekamu ma godang na hupar tusi.
Jadi, songoni ma, di hamu nakahula-hula nami, mau songoni piharoro nami di bagas tikyon, lamat dapat kamuna, kahula-hula nami, siasi marohani Tuhan, yakari namang ihut, dalam buhay patupon nami, akka nahobar, tuhamuna ka hula-hula nami, asa upo si pulihami ma, rajani hula-hula, asa song hati nami dua marohonon nami, bago manamar halto, duluk manamar robian. Oras mahamula-ula namin na madyalo, sayang giya tutabana di hami akka na mga riyan. Sinubuti mami raja ni ula-ula, masaat tayo matuha muna. Jadi mulai ate madiha muna raja newang burung namin ang naburung namin pwede buat sa tikyon. Toho tutu widahami dia kapak kita muna sa tutoro do. Ale ang makapabay na muna sa tubijang do. Tari dia do siyan akala hata muna do pabena muna. Manotor kami so totong debek kamu marmo mga tangan namin. Mardongan hebeng dua sa tikyon. Kami betong martami ang tutuhat data bata. Ang giat bakar namang ihut pinita ni ulot ta di bagasan sa daryon. Martami ang tudibata asalam ditabay tuhat tadi hamuna akaragam ni pasu-pasu asa nasa marhasohotan dia ka pinapana marhasohotan ma mulo to yang tutari hamu kakak mangalaka saya tudi ma totong akada foto persolian kita asa sigada siga dua menna urat ni pudong-pudong na sada gawe dua na dua bisa may 1166 sikap muna namang diang tuhami rajan undang jadi songoni ma ang baru jalan tam yang nami tuha muna cukup buti na hami alanung rohamu mata foto kamu rajan hula-hula di wasatikon hampir tong sabi-sabian nami Roma hami mata foto kamu asas usawi hami muna rajan yang ngurun nami dut na gabi majalah oras raja ni hula-hula takas do foto hami akka narong roha rohamu tu hami akka geleng muna jalanunga takas subire kami kapabena muna selingon pasu-pasu na kujol hami sa dibata mari katang yang muna nunga gupi maulo di bagas tikyon na karaja nami maulo betong so sabi-sabi muna hami pos dorohan nami ang kumari ditang yang muna manabi-nabi do hamu dak kapartodyon nami do nando tangan nami sidok boti mahami raja ni hula-hula matutu Alayat dorang sosahat do petu hasahatan marpangidoan akka kami geleng muna alaot do hami sudiri pehu bereng akka itokku akang gik pa jupang pe kamu jolek tikki di hami satokin satu kikien ala sebuah tua waktu doang na beru no do ale hubal na baik kamu ang beru satu kiki pe ba jo parmusi manang na dia mana baga joket na hopar tu joket alang-alang diri di benon na mang dawado baik torpit ang na beru piring manggis Pak ya joget
lima di hamu nama lo nami. Asal tahu na iyo di mana yang pernah tuhatan. Bada mga situ tu las padu ma totong tuhatan. Sahat di soru, sai sahat. Jumpa horasan ke horason, horas ma tutu, horas. Hula nami naniabangan. Alanung sikop siya kami tuan godang nami. Sonari partikinon. Kupasata mi matuha muna asa mga radi hamuna. Jadi di sini di hamuna na buru nami. Asa tomu hula-hulata. Yang di paparan ng punta si Raja Nabaton. Songoni nang narong di hutaon. Di luar ni hutaon. Songoni nang di Raja ni hula-hula nami. Hobar di Jojo ni Raja ni Boruta. Amang Boruta Marga Purba. Asa tabain persiapan. Lumobima nasian Pakabaru. Tulang ni hula-hula nami. Tulang Upasat nami. Las mangihu manong ni sipulu hula-hula na niabangan. Asa mangihu hamu tulang nami si Mamora, tulang nami si Hite, bonaniara nami si Hite. Nang hula-hula na kanamarahangi sa toro sa tugijang. Bola tungpe kurang manggora hami. Raja ni hula-hula marpabuati rohamuna. Hula-hula ni taba si tanggang gultom. Hutahayan. Hula-hula na poso. Samosir tapubulon si bulon. Tulang nami Maneli.
Jadi melihat tema di hamuna hula-hula nami seluruh na lumuluk na orang di hula-hula nami. Namang ade hotiki iman nama pasatut perbuah pir seluruh na. Anggia masongon hatan muna itu tu asapir matut nami seluruh na nama jalo. Perbuah pir na sakamuna raja di hula-hula nami si halulu na lumawi sa hula-hula nami nani abangan. Ada orang suatu si ada orang sosahat dok kepada tota raja di hula-hula nami. Gabi Amang Ala Boru. dong do diso dibuka iman na di ulah ni pamar na di patuan ni halak Jepangi. Di soal namin yan. Ada orang sosahat kita katuh udah nama kubari. Sajumulo kami. Roma dapat kamu. Songon na udaran nami manop-manopahmu raja di hula-hula nami. Ada orang suhalusi hami raja Amang Boru boh kira-kira pertikian. Boh hidup Boy, oy. Oh itu. Jadi songoni mak dihita lumobi dihita nomor dogot tubuh narosak kota Batak. Hobar di Pakatayon mungkira katarolo hata hita manangna masa do dihita panortoro songoni tapatu pado. Oh itu. Oh kemudian teh gabe majalah horas. Atik bihareun norakku alana di pangaraton sipata nak pola dipakai bena songonon. Bolo hami samo serta ku pakai hami bion. Itu maksud tulisnya. Terus langsung ke mana nomor si panganon. Ale gabe jalah horas mah. Jadi ope kerajaan Amang Boru. Jadi Bang Arade hami. Jadi songoni manang dihita. Nasaha suhuton songoni nang ngakaktangan. dihita teh. Rumawi raja ni hula-hula nami. Bono tung penunga sa dapat jalwa kita di haroroni para gelingota. Uli jalalas marhat tadi siate. Rumawi hita. Nama lawan nami. Asaro kami mendapatkan hula-hula nami. Baik kamu aja gedang sobai.
kamu nama napotok kami. Ope raja lemang baru. Pas tuan mah kena dulu tangan muna tujuan naron nasa Ya, wait lang. Gurang sekali pas atau muna tu hamiat kahululan muna. So ini mata mulia ate siap kami mereka nenggolan. Oleh ato. Songoni ma razani ang buru purba. Gabi. Hata mulai ate sa kami hulolong sa luna padohan dito hulol na ma padohan namin to. Gabi. Jadi dos merata teka tulang ate. Dumobil dita pinapariparna nang songoni ba pa namin na hurap tamin taon buru bere-bere. Ala nunga ro perkelengot taman de fotok kita. Kita petong burhama manadebe na si som mahita tong parmeme ate. Gabi. Songoni ma parmusi namin. Asa borat kami. Manabe raja yang baru nami marga purba lasi somamay pasatong meme tu pergelengon nami bay ma godang na marmeme. 이렇게 Ay dung soboy pealona tu parengangira Tal somo dongan kira naroli pacaria Alay sudah nagen kira dan jadi hahurangan Anak koki danau margaria Nang setari hutok kau yang karongan Dana bola masa kadisi Alay anak koki dan jadi hahurangan Siap dengan pagodan naik Hugo kopi masari hari yang nang bodari Lau masikola hokan neki Ay kota sikola dosa tipo-tipona Sikap pinatona kogoki Para hoi hoi Meawi nanda Tudorok tutorua Mga lului ngolu-ngolu Naboy perbodaria Asal masahat kelek tidak Sesahat tujuan Anak koki dohang orang dia Ida Ay tu soboy peao marhotan martilog marcaptara Par somon dongan kira marsenan marberlia Alay sudah nagelek kira dan jadi hahurangan Anak koki dohang orang dia Nang setari hutok apa yang karongan Dan bola masa kadisi Alay anak kokina dan jadi halutangan Siap dengan pagodan naik Hugo gope masari hari yang tak bodari Lau masikola hoken neki Ay kong masikola dosa tipo-tipona Sikap pinatana kogoki Para hoi hoi meawi nanda Tudolok tutoruan Mga lului ngolu-ngolu Naboy perbodaria Asal masahat kelek kira Sesahat tujuan Anak koki Napa sudah hoke beki Hidup Hei, mana? Gudang-gudang lihat kamu yang gudang-gudang. Kasarong manar balaka, Rampa dia, rampa muda dari Toria
tipa tipa polola baya ala rude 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 po. Yang korang bana beda itu para sarang. Yang maroman, yang komar kana beda itu indah datar tabo abo. Ala tipa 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 polola baya ala rude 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 po. Ala tipa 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 polola baya ala rude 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 po. Dua tiba, ya, Mr. Hutas on. Ramba dia ramba muda dari Rio Rio. Rapana poso, maka dia marga muda dari Uso Uso. Naso upo, ala tipa tipa tipa, rola la baya ala rude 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 po. Ala tipa tipa tipa, rola la baya ala rude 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 po. Yang korang bana beda itu para sarang. Yang baroma, yang komar kana beda itu indah datar babo abo. Ala tipa tipa tipa, polola baya ala rude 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 po. Ala tipa tipa tipa, polola baya ala rude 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 po. Ira, hehe. Kok johana saila, laba duduhan, ono piro haki. Manang tudi opela, ikut dulu aku. Mago peang, mate peang, uhok kepo. Dan cinta dua itu Dumna so jadi Oseo kubei Mana tu dia peang Ikut dulu aku Mago peang, mate peang Uhok kopo Mana tu dia peang Dumna so jadi lupa Ai so adong beturas ni Sidorina di rohaki Mate peau na ito Dumar sapata Tuhona mai Marang tudi ya peau Ikut dulu aku Mate peau, mago peau Luhok kopo Tungaro hami pasatos sabi-sabi na unadinggan Tuhan muna. Agia ma. Sauk matong sabi-sabi pasato ni materi bata Tuhan musa na ang buru nami pinopar ni Tuga si Mamora. Nang luwabi di buru nami do hela nami. Natutuam do akaw pumutulang mo. Mangurupi si Matuam. Mabuat piring sa bisi dapat sayam. Morto peso ko ni tarpato pa niyo mga bapa, do dia karbongan na sa luna. Polo hay bangi dohoni, lasroha muna, na dua do hela nami, songoni do ang buru nami na buru nami. Dohono masunok ko na tua, titipan natin pa, golang-golang paruna. O di susah dia, may menaul na rin na pasatami, amat tali batama na mangguhi pasu-pasu na. Matutu. Sino buti habi? Bahami raja nung mula si jalo paso-paso sejak kamu, baik kamu masih tutu nih. Ini mga ito ba? Gabi. Songoni mo ba? Asahatan ma? Jadi Pak Aram do peuduk nya carta
Jadi songoni mak dalam roha joloh kami mojo hasa taduk si tio nete. Gabi. Ada yatik beha arang nupe waktu. Tu boru nami nasian boru ni sudik doh nadi hutaun doh nasian kota Batak. Atik beha neng berlandek do behamu. Nomor pariban. Adong do. Kayak dia kak. Apalagi boru simbol jago-jago do merjoket. Do boru ni parna. Kayak dia. Manang nandong ma. Nang merlandek tamu bado. Ligat. Allah. Sabi ni duda. Ligat. Ya. Buka lepe. Iro engkol ngapari bang. Pandang pertama lihat Nona langsung suka. Nona salting setuju abis buang muka. Sama buku senyum tiap hari sampai fly dan tanda langit pink. Nona manis like Nona setuju setelan cuek aduhai. Kalau Nona suka jangan buang muka. Jangan selain cuek dan nanti malu di Nona. Kau bilang saja dan pura-pura. Abang seterima sekali Nona bicara. Setuju sama cuek baru-baru. Baru ini kau juga abang yang rayu. Setuju sama cuek baru-baru. Baru ini kau juga abang yang rayu. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan tidak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Mereka saja. Kalau memang cocok tak bisa datang ke rumah. Setuju sama cuek baru-baru. Baru ini kau juga abang yang rayu. Setuju sama cuek baru-baru. Baru ini kau juga abang yang rayu. Engkau mama lima. Oke, lempar lihat. Ya. Kasih. Ini sana. Iro, ini ada makatung, ini ada katung na. Hei, Iya. muna ko lang pang-joket. Ako di ada katung na. Mundur. Horas! Jangan dompet. Ikut tanggung doa dompet baik. Dus moro tate. Amang para musim nami. Ala nunga ning gaya kusipula bitor nami. Tinahamul tiyo binatu panuhatan. Bana si titio las padu buhasatan dai. Saham di sadu, saya saham. Tukar horas saja, horas lo. Horas maduku. Horas. Baik kamu maju kodang sobai.
madok mauliati datong tutuhan di punguata di las nirwata asi morani tuan ditabai matuak kari namangyo itu sima nuaing di pasatamu tu kami songop pasi tuan natongi si bani umuna si bagorenium di tikion di las nirwata asi morani tuan donon nami ma di tabai itu ama dia muda dan yak kapanamota tuari namangyo gawi na diula si nur nabinan horas jolma di hutan nang di dia be hamuna marenganan yang lebih dari itu lumo wilas nirohanami nuaing ubir kami riting doa musudi keluarga ni naporu nami upu marzuki song ni saro diberi nami sudi itulah yang menjadi kesukaan bagi kami merupakan suatu syukur yang sangat tidak terkira dari kami. Boy hamuriting sude di luas tuan marlas niroa itanwai. Atong asimarwani tuan ditabay ma tua karena mangiut kuberi kami doi ai didok na tua tapak na do rajomna rimnitahi do guguna iman waing nasanga ubang kau kami diamu atong ditabay tuan ma tuari na mangiut pasarian horas mami nang majalo babuti majolo donon nami ate Gawe itu. kion yang guna jolo di jeburu hami mangalian nakka sileonon nami ai didok na tua dakka do dulpang amak dorere ama do tulang anak do bere Matututulang. ala hidung nuaingon nunga gawe ima pramusik nami asahu memehami bere nami do boru nami apala di tikion babu alas nirohanami pama
maito unang loa sa maila Beharohan dok mahatan manusia Manusia witora manusia Manusia witora Manusia manusia Ibadalan maharotas. Asa binoto na hurangan no. Harotas di badalan ma. Jadi, Sada-sada maju. upasapkan long tuamu marga si Dede. Bolo pindahan na dua-dua. Sahu Lalu alisi. saya maharotas na. Jadi songoni majolo dia mau pamaron nami ya para ditikyo di las Bin. nami. Otik sesadia bejoi kami watan las niro. Sudah berukuran doda. Terima todimu na tuari na mangiut. Jada tu luju-luju nama ni bangawan. Tung ni majolo na tolak terpatu pahami. Dalam di las niro nami horas mamu nama jalo ba. Oh lolo. Pahami apa satu betima. Noeng pinasatu marga si ite ate. Para hari Kamis perhalado di Huria doh nasa besok adian naka di gereja mana sida Atau lemak bola putih. parsolam di jabu di Sibadyangan. Jadi songoni marajan hulula. Sali mangapu maham salu di hatan nauli ro nak kena denggan. Bama, si tio-tio pada umum tu hasahatan permusik nami. Bama, setahu jungion. Sudah na tua-tua nasa salabane. Saham soru saya sahama tukar horas ada horaso horas tuku horas Ajari na tua-tua na siapa sa papa doh na tua-tua na sa lingkungan non asa sama-sama kita mangarajai manang mangaradoti. Mabuhay si belum batu parkode. Ngarogin dah di si. Pasat kami Sabar jura, pos merham. Di Idahan. perkara tadi bosnya Tokyo. Tujung adu indahan. Namang alap pamasuk-masukan pada masar itu. Tujung. Anak dok buru ni huri. Bok kamu inang botu dolokan. Kami nagabi helamuna buru numuna. Idahan tu dolokan. Di persatuan di bawah Tikyon. Bolo tu Bolo sangono palujan na mangulo Mara klase. dupon raja ni hula-hula ni. Idahan tu dolokan. Tadi batak. Bolo tung nama kulo tu gada namai. Asa bui totong waktu pon nami. Tu dolo. Uli na dengan tu karena jak. Balai manurugi sang ngarog indahan. Kata nama tua. Asa si titik si kopa. Iya. Pas di rumah. Otik sesadia na bu terpasat kami tu Tikyon. Tuhan tadi batak totong nama gohi pasu-pasu. Aturan doh peraturan na joloris asai bagi jagal. Lungobi di hela doh di boru. Di dek kena tio dek kena mok-mok. Dek si muru dudur. Bolo tu songono pek kamang boru. Di ho hela doh to boru. Na boy terpasahat nami dang nama kodi dang natos nami. Anggiak matang yang nami tujulon narion. Saudara tu dolok, saudara tu tarua kamuna. Tak apa om, saudi. Tak apa tak dah sudah. Masongon hatan di situ tua. Asa huta siapa lo dari natong perasaran ni leang-leang. Horas mahami na pato pahon. Hibasa mo na majalo. Gabi jala horas jalak kamu. Jadi songoni makaraja namang boru. Naso markota. Bolo arong naso markota. Yon panggohina. Marturu hamu. Yang kau tilamu nah. Naso markota buat kamu tu son. Doon na markota. Bagi lagi nah, kau tilamu. Bere nami. Kota. Dison rohami tulang muna naman. Nyon ni na markota peso na potan. Pasahaton dek Peti na jo. momok dek semulunay. Repot. Ang gia mamarhite ulo taon. Ditangyang nami tumata de bata. Naso markota. Rumah tangga muna nagabi rumah tangga si Tiruon. Naso markota doon na markota. Ison. Tulong meneruan di bata. Asa doon nami son ni dua-dua. Hasta titik menjaga pa kulang-kulang pangarauna. Jagal tu son. Agoy amang. Lawan pangaturan muna. Amata de bata matong namanggoy pas pasuna. Jagal jo tu son jagal. Ido, Nyon. parsolap dua halak bojo tu son. Nyon, Dia. Tolu. Cuma dua kainan ada serep di son. Sudah. Nang repot. Itu. Naso markota nyon eh.
Iya. Ya, nyon, masuk. Jadi Jadi ala tuang atama. na buru nami. Nyon, nyon. Beteri batang Ito yang ko kuno pada Buto dalam mo yung haro Jangan kasusot. li. Ahai. Asarong Oke, ipat Susana, hula-hulay. Lapadala to perjabaran. Tetapi jadi hamu murah suhuton. Na markota na manang naso markota. Di sono nga di basa taong perjabaran Tuhan. Dus dito hatta di kinaro hamu tong bagas nami. Jabar na dulu. Nyon, John naso markota nyon. Puli di hamu, dari hamu puli di hamu. Songo dia na tuang. Gabe mga raja ni hula-hula. Bolo nung hubasatam to na. Tikus behita na, tikus behita. Tikus behita ka. Amang, daw tamo na kinang. Nga mo si. Jagal na kanong. Jagal tuson. Hey. Galingging. Jo amang tamiyang. Asamangan. Jadi asamar sepangano kita ka amang inang Tapahohom. Martamiyang. tapasonang madamang dainang saluhud na asamar sepangano kita martangyang mahita. Pinuji pasangap guarmu ale ama namin na marhabangsa di Banua Gidjang. Di sila asido holong ni roham na boy pakilaham satu tikion. Boy kami rap satu lat dio bason. Ima di ulaon paradaton ni anak do boru ni huriam. Toy. Jadi Olo songoni anong nabitabu matuha tabu. muna. Hula-hula nami. Anong nabitabu Ang na kanong be. saluluwa na Ako diya sorok na may luluwa babae, sa no? tikon. Baru tong pisonin na boy terpasat kami di sita saluhu na. Asa si titik sigapang horong nais nuka. Ati isa sa dia bin na boy terpasat kami. Mararok kau saluhu na. Raja na hula-hula. Raja na liat na lo. Tuhat ka debata totong namang Matutu. Jangan hamu jo piring nyo, piring. Ang gugurang ko dyan Piring, gali. piring. Marunalo na pitaho. Songoni itu na ang baru namin. Asa pa kamu jo. Bok kamu jo piring. Harotas pe betul. Abo ha parhobasi. Mungara di hamil amat jarwaro. Aku sayang padamu, aku cinta padamu. Semua akan kulakukan demi kebahagiaanmu. Oma tu baru namin na baca Aku Baru nami. keluar Na baca walau nami. jangan menghadap. Panas hujan begini makan sehari-hari. Ku rela pergi pagi pulang pagi hanya untuk mengais rezeki. Doakan saja aku pergi, semoga pulang dompetku terisi. Kamu tak perlu resah, aku sedang berusaha demi kebahagiaan. Kamu yang aku sayangi, tak pernah ku keluhkan walau rintangan menghadang. Panas hujan begini makan sehari-hari. Ku rela pergi pagi pulang
Oh, siram mahitana dua, ala bainaha tergoda, tubar mobil mewah. Oh, tinggal mahape si Doli nasa marhebek, jala pegang kurang, say horas na jala kare, hoito rahasia, si Doli na mamoran, minggu sahabuya, ahama si Donongku, dia maha tahonongku, ujuni pergaulan hoito rahasia. Oh, siram mahitana dua, ala bainaha tergoda, tumpar mobil mewah. Oh, tinggal mahape si Doli nasa marhebek, jala pegang kurang, say horas majala kare, hoito rahasia, tu si Doli na mamoran, rindu sahabuya, ahama si Donongku, dia maha tahonongku, ujuni pergaulan hoito rahasia. Mulapi tuksungono parjongjong nami amang kalas ni rohai mata pariahe. Dia caraon upasatay perjulutuina. Jadi songoni mak marsangak matuhata, marsangak manangulota di bagasan tikion, ro di ujungna. Sayang giat ditabay tuhata pasu-pasu ni bata, dia kaperngulota terlumui mak. Dia nak kota naung madzalo pasu-pasu perbagason. Asa ang giat totong tutuna sida, tujulan ni Arion, gabi keluarga na berbahagia. Keluarga na marsangap, na buhay pasangap pun aka na torasna. Terlumui ma dinalaw pasangap tuhata paringan basay. Molope amang dohot taungo ina nami di aka nahurang ripa hita manang hami pangulan ni Huria dohot pungan ina di bagas sa tikion na aka urusan na piting do amang dada na mangurui sangap muna tung alanya ka ulaw na rikotido. Jadi dia kalas ni Roha na nang sipasaton nami sudinay naong siyan di bagasan penelupyon ni pang parapotyo tado. Jadi may nasungod dia pinong nabuhi tarpasahat Huriata, manang pangulan ni Huria, tutong-atongan ni keluarga muna makalason. Ulaw tari bagasan tikyon, sa igudang mapinaso ni Aka na pinasahati. So ni masilonon nami, oras madihita. Maulay ate matutu, taro tutuhata pa rin kabasay, ala dileho do dihita, hahipason, mulai siya namamuk ka na sugo sa ditikyon, sonang so hari berbuat do hita sa lupna. Jadi, digo kondo jojo muna, rodo hami, atas nama, siya punguan na dong di Huriatay. Jadi, tarlumobi si duhonon nami, tuhamu namang do tinang. Sayang kaya matutu, pepeng sormatua hamuna, saya di ring-ring tuha matutu hamuna. Tujuan narion. Ada orang soinang, jumolo majo. Ubek kami ede puji-pujian. Ano petarusong. Las masih calangan nama kita. Jadi nama lo par musik. Maafin kami akka nasa Huria. Madapoton uluan nami di son. Siya nakalas ni rohan nami asaw pasat kami bama musik na tabutusi. Sana dia haiban.
Jali Di ulota di bagasat tikyon, di namajalo pamasupasu pardongas saripeon, ianak kota, ianak komuna. Siyan tonga-tonga ni huriai, siya bagas joro ni debata marhite-hite na posona. Dohot dohami, donga muna na sasarikat marlas ni roha. Dilas ni roha nami jong-jong mahamin maing sude di son donga muna na sasarikat. Sidohonon nami, tuha muna lay nami do inang bau nami, dok kamuma mauleate tu debata. Ala ulaonon siyan awal nani rencana muna saat na mangujungi di bagasat tikyon, di bagasal las ni roha dohok dami. Amen. Kami pe marlas ni roha madisi. Di dami naung di jalo muna siya Tuhan. Nasong nima dohonon nami tutulang naposo nami dohok natulang nami. Danggajang dohonon nami tuha muna. Molo naman rumah tangga tulak kudo natulang. Tunggodang do si pikiran. Alay boy do hatok ialusan. Molo adong tolu kunci. Naparjolo marsiat tusak kamu na dua. Sa tabi tulakku, dang sidok poda au secara pribadi Tuhanmu. Ala na sesarikat no kata. Marsiat tusak kamu, saling mengerti, saling memahami di rumah tangga muna. Asang giat, rumah tangga na binentuk muna di bagasa sadarion, gabe rumah tangga na hona pasu-pasu, lam tabba malas ni roha muna, tabba malas roha ni layodo inang baon, dabbalo alas ni rohani keluarga na dua belah pihak. Ubere kami ulot dari bagasat tikyon, begitu bagus de, saluhuk nai alani bahasa ni Tuhan de. Ang gia ma gabedalan ni pasu-pasui, di hamuna, makoron na uli na ringgan, yak ka pardalanan ni ngolumuna. Suang-suang ni manang pardalanan ni ngolu ni sarikata. Sidohonon namin lekudo inang bao, sude keluarga asuhuton, molotong songoni benaboy hubatu pahami. Gogo nami mangurupi hamu madongani hamu patupahon ulot tadi bagasat tikyon sesuai do nang nirencana muna. Pasti do adong na kurang lubi. Ulay siya nasugot sa tu na mangujungi anon. Marbabay no mahamu. Ima na boy hubatu pahami. Lao madongani hamu patupahon ulaonon mga ladeni at katamutta nga ros yan luat akan na daw do na dibutaon. Imana tarabay kami ang giya ma, marite-hite tangyang ta, tarlumobit tangyang mo. Buwag kamu, kung wat taon, asalam tu denggan na, yak kaari na mangihut, boy patupaon ni sarikati, na lubi umuli mo se, yak kaulaot ta. Molo tungadong, na humurang, siyan akka na hubay kami na sa daryon, di ulaot ta, ba, buwag kamu meditang yang muna, asalam tu denggan na, sarikata. Danggadang bedohonon nami, kung song dia pernah dipatpahamian non, song hatan namin tua marohonon nami. Si titik masigop pa, kulang-kurang pangarahuk na. O tikso sa diyan non, na pinasaha ni sarikata, ba, buat tadi batama, na manabay akka pasupasuna. So di masih kami, hataon hataban, tabi mo. Ang may basah kami na Tuhan muna. Malo nami. Asa masih jalan aja ham dungas sango sarikat nami on. Baik kamu aja musik na hobar tu sih. Bayar dengan piring gantung, ikan kasih tanda
Jadi mau lihat ma di basa roha nami Tuhan mu nabonan na sibuton, di na roha mu majalak kami, tutakas do uberi kami, las ni roha muna, majalo kami na siya sarikata, di batu roha mudo, dengan ni roha mu, tuhita salu na narusarika. Siyang giya ma, ujulan na rola mitabay di batama diha muna, pasu-pasu na. So ni mata siya kami, mula di mari tuhata, mula di manang diha muna doon. Konstitusiyon na Pak. Jadi ala naung sipululo namin di bagas sa tikyon, kamu ma hasahatan do stityoy. Lereng hitam mengadu Saisahana Dupar horasan ya horason Horasna tutu Horas Kapag julo-julon, na tapapung hepeng sa bulan 100. Jero rami kang nalaw udang amon. Ditong songani pe haro nami marbabay no makang. Matutu. Uli baram dakang. Gabi. Oh, baju musik ea eo. Iya, oh. Baik kamu juga mang nama nami. Iya, iyo. Ea eo, ea eo, ah ah ah.
Jadi mulia hati Mariamu di ina namin perjulo-julo. Jadi songoni Maria permusik namin yang Roma. Perjulo-julo namin majalah kami asabai kamu majalah musik na upartusin. Songoni ma nang dia mo atik buhara pero nang namakkaholongi hami radio Tulu heli nang tulu heli. Baik kamu selle na. Baik kamu selle. Nah, iya. Tur ko lang magamak kamu. Ah. Di haha parhutul lami. Natoho matutui di Bataraja. Ungam manaw tibo molo dihatani natar surati. Di haha parhutul lami parjolo moliate tapasato matari bata. Ala sikop buita ulahon niya gelekta beremunai nagabe borumu borunami. Jalanunga tu sikop hujalo hami. Hujalo hami nakija berjuhut sian ratanya borunami marga purba. Lasrohanami ala sikop do maradupan do haha pertunami upasatami jabarjuhut turajani haha pertunami. Bisa peka ratani perhutul hujalo hami. Sinamo ni burutan na gudangi. Siya bagasan las ni rohanami. Do pertanyaan kami tuan tadi bata. Ikon las rohang majalon melutup pesongonong gudang na. Las ni rohanami. Hahaparudul. Asatok kita rak martamiang. Diulaon ni yan nakotao tuari na mangihut. Buhita dengan marsi paunean di parharoni parhudulta. Jala sikop isok kupasat tami. Ima titimarak kupon sinamo di borut taon. Dohono masulok kan matua. Titim manatino pak gola-gola prauna. Otik susah dia. Sinamo di borut na hujau hamna godagon. Amat tari batabang ko hipaso-pasona. Upasat time ito. Pasat tudat tunang. Oke. Gabi majalah horas di hamuna marga Sibolon. Opartuna ni dok muna kitutu. Sisi ada parhudul mahita maradopo pergelengot marga purba. Ya sonari hamu di jolo, kami madipudi tutu. Lasongoni mediak kaulau nakana mangihut, molo hami di jolo, hamu matong dipudi nami. Iya. Mauliate mari tu hatta pardingkap basai. Na toto mangalehon arina uli arina renggano di bagas salas ni roaita. Di naung majalo pasu-pasu pardonga saripeon. Berenami dohot borunami. Ima boru Sibolon nagabe boru nami di bagasa sadarion. Dihamu Raja Sibolon. Toho mahotutu anak ni raja. Na ingot ditona jalanaho diuhum. Nakin nunga di patuduho tutu sisada haroroak kita sada parhudul. Dina dinalom nakit jabar juhut. Dang lupa hau tutu pasahat totuhami sianu pesuhut.
Hami biatong sian tulang ni helamon. Pasaton nami ma hatamu lihat itu hamu. Disaluhu na naong pinasa mutu hami. Anggiak ma. Tuakarnya mangihut. Dihamuna saluhu na anggi parhudul nami marga Sibolon. Dilaw tuhat dihamuna hahi pasod dilaw gajang ni umur. Tugabena hita bajupa dia karulaw nadengkan ulaw nakalas ni roha tu joluan narion. Asa dohonon nami ma songon ni dok nina matua, asa niris mati baho ni jomur di salean. Horas mahami marga si mamora di Bataraja nama jalo sinamot na pinasa munaon hipas-hipas pa di hamuna na mangalean. Matutu. Tuhamuna lain nami do iboto nami. Perjulu mo tuhani anggiak mahamu. Totok diramoti Tuhan, di laut dia mulas niroha, gajang niumur doa pasod, doa kapasu-pasu na maragami, di nalao mangiring-iring kapo paramuna tujulan nyarion. Song-songoni mariho bere sahak mertua. Doto boru, isok kami jong tulangmu. Di bagasan las niroha dohami, di ulau tesadarion. Di naung tipak hot ho di bagasan tesadarion. Membuka parsari peon naik baru, sadar rumah tangga naik baru. Bagajang di jaloho nakina kapura, aka terlumubi matahe jamaita sian tongani huriai marhite parhaladuni huria nakin. Molo di bagasan tikodak pala kejang dohonon nami, ingot mai jamita na pinasa ni padita nakituho ima bohalmu dina mangulahon mangalugahor rumah tangga muna tujulan narote bereda. Sehat-sehat mau di pasu-pasu Tuhan, tibuho di litiar dorna, odormo, asa songon nidok nina matua marahon nami, tubualah sama tubuh sikoro, di dolok ni purbatua, asi marohannya mata debata, tubuh anak mahamu, tubuh boru, jalalaos dongamu namai sahat tuna saur matua. Matutu. Pinatiko kujur di julun ni tapian, manang tu dia behamu marsogok mangalaka dina mangaluluyak kanarikot di pernguluanon. Saya si marohani Tuhan, saya disi mahamu dapotan persaulian. Matutu. Asa hupatulu ali hami, asa sahak masulu saat tubot tian di tahun 300 di bagasa sadario nungasat hujalo hami ima songon jabar titi marakup hami tulangmu. Sahak mahita saluhukna tu panggabian sahak matu parhorasan di pasu-pasu Tuhan. Soalnya kami mau lihat. Parmusin nami, asa borot ay mendapaton haha parudul nami, baik mamusinay. Pasok ko pa
Diang boru nami, do na boru nami. Partikenon, lasrohatta, di patur di bata pangalapo. Pangalapo kini, di bagas sa pangulata. Dison rohami, hula-hulam, maboan, ulos, sitor rabu, ulos negajang. Tamyang nami itu mata di bata. Anggia ba di basu-basu Tuhan, tutaba sehat na, tutaba gajang na umurmu. Dohono sonok kon matua, atur hatiti, iho norbo, atur haluka, iho nobu. Nang pepek sarma tua ma, ang boru kuna boruku. Payu tu bawa po, satu namar nini, satu namar nono. Matutu. Baik. Sahali mas. Ino, lihat tuh namang dito. Tuan. Ulos pasamoton, ulos lalu si gajang rabuon. Pasahatok kumatuho ay sinasapot, pasahatok kumatuho ito pinarimo. Pag-ino at tutuhan, marhite-hite, ulos pasamoton. Ang giat maipasipas jala horas-horas, jala bengking sa urmatua hitare. Anak pinong nga kami helaku, poruk pinong nga kami baru maeku. Masih acuak kita dia kana hurang, bature kita dia kana hurang tekda. Horas. Horas. Baik. Ay nasorong do boru ni hasuhuton do apa lama aga Lanjut matulang. Ayo, Rosso. Ay dia kay botona. Baik. Topa, pagkacak kamu. Nyatang hadap yang dan kau ni mana? Aleng marokan itu dia mu amangda. Komalo mangaju, unaku bege pulamu berukon. Wala ajolomu. Ino wala. Unangda ingot kamu. Dao. Wingot. Alay ko percuma mu amang, unang melalu tangan. Kalau melalu tangan hujemput. Ino. Wala do. Oloy na. Ino. Sumatuan. Kalau pas ingot kamu, godai kamu mantap. Ajar kamu dah mangda berkoda. Jol mana cengang do dak anak. Ino. Dak anak do pe bang. Bama baru tamat do pe. Ale dia rokak nito di mamu amangda rokak ban rokak nito di mamu bahagia mamu amangda. Iro si rokok nosu kamu. Iro cara utama unang kamu. Iro dah. Oke. Aido. Jadi di hohela. Ido kosimo itu mau nak kisongoni lasne rohana deh. Boleh ala unang lean. Ale mo rohoma naruhon baru catat. Ya? Harus kayak gitu. Jadi di hoboru. Asa unang terjadi sondok konomai, gejolak kehidupan pasti ada. Tapi kendalikan itu bersama dengan suamimu. Ya? Berdoa. Neng berbeda hamuna lahu kamar homar tanya kamu biasa. Ate. Jadi di ho hela. Sarupana poso dohamu. Odo behot tahu rumah tangga. Ale-ala ni sudah do rumah tangga belajar sampai bulan betua pahop. Ale posroha martanya kuri bata. Isoro si betua. Pasat ulus nagajang ulus tor. Tatani holong doi. Unang bere korgana. Ale bere uluson siap bonang tercerai berai dibuat menjadi satu. Ikosogoni mahamuna, senda dua kamu harus menjadi bersatu. Ya, pesakuna boru. Berekoro nih, geleng berenna, posodo umurna. Loja maho, pasar maroham mengajuat. Asa gabe ina na unya ringganon, ito ngani keluarga ni marga purba. 5 pesan namin na purba. Asa dirokon na batua, pinati ko kujur tutongan itapian. Hudia helak kudu boru kumangalaka,
Susi matong dapotan. Matutu. Tuwa lala tuwa si korong dulu berdua. Tuwa nak tuwa baru mamu. Dongamu satu dasar batua. Matutu. Rumah ijuk. Ibanguni bersadu waduk rumah korga. Patu pani di Batam matong jamu ana bisuk dok baru na malam arroha. Dongamu matong satu dasar batua. Langsung satu tinggalan. Pumasa tay pertikenon. Ulos itu rabu ulos sela. Sama ada uli sapa gebian. Potong madira moti. Musik. Tubuhan laklan, tubuhan sikaru, tubuhan anak, abu tubuhan paru. Nasanya jalan Tiga kali. di jalan yang di jalan itu. Gabe mahoboru, gabe mahoboru, gabe mahoboru, rapon helaki. Gabe mahoboru, gabe mahoboru, gabe mahoboru, rapon helaki. Dina dua kabesada hamu boru tuhe laki tumburju si purbai Horas. Ido dihelakku do diburuku. On dang adong pola gajang hatanyo. Molo madaron adong lupo dan ina tua-tua madokon. On buanomu mau meredet. Molo adong ulaon di pihak hula-hulam. Buam mon. Suang-suangoni nang dohat tuaka hamu nama romat tubuh. Holasada hupeok naking hatani amat tabadida anggoi sangat memang hu jempol do nakingan ay sugari di luaran bebas tepuk tangan dah ingok mai rasa nama mangototoi hindari mai helah asal gabe rumah tangga nadingga komersugut di keluarga ni marga purba suang-suang ni di keluarga ni marga sipulun terlungoi ma di keluarga ni Tuhan holan ima si ingotomu sotung adong margabus sotung ingula margabus setabi ao siya selibon ni zolma bodo hoboto na margabus zolma tuau doh nadang alay mulai olak leon sotung ingula ho gabus di keluarga terlumobi di rumah tangga. Suatu saat nanti menelepon daw tiba-tiba tuh ho songo dia pangalaho dan mungkin pailoko. Ay molo tuh paile pa ho songo nari hailoko. Alay hatakon
Sotung olo rasa marsip auto. Asa gabe keluarga dari ko di hitana dua keluarga. Ada helada. Jadi molo tungpe songonon nilai ni uloson pasasun bawa mohon tumar pesta ada helada. Songon ni dok nak sinungan. Molo dong rohan perjuji. Bodoh buat. Angkor sebuah kebeng dok. Ay na marjuji pe karejo doy. Asal mah ilak ko ibagu ko rumah tangkap. Dah? De ima ingot. Holan hatana sakkabai wala hatani paditai. Sotung olo menggabusi diri. Olo mah. Jadi hobe boru. Sebenarnya boru. Dia mah honok kuat deh. Malu tangis sama Mila huras. Ay waktu hosong dia holong ni bapa tu. So tong ibe kosong menjami marso tu amat tam. Tu si purubada. Malu so ibe kosong menjami na tuawi penomu marso tu elakon. Si gamar rumah tangkam. Adang mungkin kalau nak kopet jual nak soni nang semai tuam. Dah helada ikon na saya berdoa. Dah nak dopeon. Ay holak kuwoto bergaul hamu. Seneng berusaha doho neng martelepon tuau. Alit selalu tu hindari. Alanya bakko may harwa ihabatakon. Unang mo sa songon ni Zolma. Nanggo so apala so ibentu na tuto netro hamulia ninna. Awdang perlu dia songon. Kubaboro hato tubatam perlu iya so mulak ko sa pangarotam mo ito. Ido podak ko tuton. Alay ngarok ka naik ko menjalin rumah tangga dari baru hamu harohela. Asli marohan itu. Ba atau mahamu di ador muda helada doto guru. Molotung soni pe hatak kusote tu hamu na dua songon na menyengit. Boto omu masong dia mersogo asliku. Dah helada atau baru dah. Ay musik Makan dinai nagi makan terjematai dengan doa siang dengan dijalohong songotan terhelai helana burju Horas. Ningkang majo ang guru. Pahudul mau seuson. Abo pengen tenem maju ngawo jong. Si dia do si tapuna dohot nai Henry. Roham tapunan. Baru parorot tamu. Atau persoti. Uwa kami ulus negajang ulus ton rabu. Kami yang name tong tomat tadi bata. Asa tong berita gabe berita hor sotong dihita di nambar hulawuru. Bosek. Oktober. Kebetulan aron na joro bapak mo isud. Sodok songo ni. Helani perhutao daw. Perguru menua. Oh, letu lang. Jalan diot buru dari saya buru manulang. Mungkin ra boleh kita ada si bolo daw. Helani opo-opo daw di guru menua. Jadi ini itu. Napola kacang-kacang dorok ko hatakot tuha mudok helak ko. Nakining pas dorok ni bapak mi. Nah, masuk kita susuron itu hani amat didot di sinon. Ingot tamu man didot ni amat tapet ditay. Memang i pas tak pala. Tadama nang jago amat tapet ditay mamili panurang ni dibagsan. Ahot tuha muna. Turpuki. Jadi
dia laku di burukku. Tabana hamuda dua posoro huberek. Udang baik kamu marsak like kodo itokot. Mungkin sekali sepura doa halakote. Mungkin sekali boleh sepuran da olodo berhusor ada dia mangarato hamu dang ai pangaratoan hamu do na puna ahon ido molo di kita halak bata na watusi amolo sibito nga so kamion asido ai si pura do si kangan na berkuasa aso kami bapakmu lima ai boto au si nomorobat lapor udah burzumer si batua molo adong ana ni elak ko paso do so cerita nak kening marsia jua kamu. Apalagi gua kena metua mo se murah-murah cepet rohana. Hubereng lekor itu aku metua. Nga molo di umur di hami hubereng nga uposo hami. Jadi malu memang ju non. Jadi molo kaboda do. Ala sorok do tulay parira. Rohamu su el pema lao hamu marato. Molo sangat tikimo bro langtang. Isi amu boda ita beni poda ito da. Doktor hilada. Jadi son pasat rohami pasat ulos storok rabu. Ang kia ma tusulan neron torok pinapar muna usulan neron asa dorok kumahatan ni pasa di dolo di purbetua mas di dolo di purbetua tua sekoro dolo di purbetua tua boromu dong mau sa serbetua asa pindah ketukuzur ma tutup ini tapian Hudia mau mengalakas tidak bota persaulian, semua ni mah kata siapa semonang-monang mah. Berbe, jadi tua mu narong berbe, tapi amu dah asos sekali. Wah, arong berbe. Pita matlang pita. Jadi hita dah, dang pala berliat dah. Jadi raksi sodoh hita sian kota bata sudena, dodong kas tahu dah. Jepar suye dah kasih kuda masuk dah. Oke. Par musik. Saya mau bertanya mengenai Bible ke suara. Kita pernah nasa kota Batak, donga sahuta masuk sonari. Lalu mau memariho, boha anakku mau sonari. Bolonyan may turah. Alana burusi bolo di perjabu. Di bagasan tikion, godo hami donga sa kumpulan ni baba donga toma. Isomma hami donga sahuta ni oma. Na dua-dua ni huta ni oma. Marga ni oma baba marga ni oma dosong ni nang kau opungmu. Nah, lagi do. Jadi sok kami ros sudah nasa kumpulan. Pasahato si baga silas ni rohanami. Nah, kalau do sada bangi do aku tuh angga. Men, memang atur songgot do merko. Di si UBG sa baba ngaka UB main milain. Ato mai. Na rohaku ga. Roket dunia anakku naik pasatok tuh, alay, udahlah sarum dari anakku dong. Nah, kalau nau siang ilonok dia muda dua, apa yang paling ganteng yang kau lihat? Itulah renungkan di dalam hatimu. Apa yang paling cantik di dalam hatimu? Renungkan di dalam hatimu. Jangan bawa persoalan kepada orang tua. Selesaikan persoalan dia di hamuda dua. Boleh kamu nu persoalan tuh tambah bilang ku sudah, tangan sulau nih. Manusia sekarang sudah tambah pintar, tidak lagi manusia yang dulu, manusia alien sekarang yang sudah cantik, pintar semua. Jangan ini sih orang diam. Unang olo song nadok ni baba nakkan bergebus mertua dang oli. Nah, ini kemahatan Tuhan, jala Tuhan ma nama perugui nasa rumah tangga kamu na. Asa boy tarulah kamu manangah habis naik sulam na tuk song ni bahatakku. Oke. Ini Dina dari WMK ini kawan-kawan. Selamatlah kabar bahagia ya. Baik kaliannya. Doakan kawan-kawan belum dapat rezeki jodoh. Karena maunya mau datang kian orang ikut. Tapi kayak mana lah. Tidak tahu kau kayak mana mobil kami. Itulah. Gak ada pesawat. Jadi ini dari kawanmu nanti ya. Biar kasih. Oke. Nah, dia boleh penguas sudah dah. Saat tadi cari kahutei mah. Ali sampai pas ada. Oke. Para musik.
Jangan mendoakan. Usaha no musik dengan itu pete zona. Neng Roma hami sian hula-hula donga sahuta do pengupunguan do huria. Atok bain itina di son adong huot Tuhan. Di sana dong ku bawa Tuhan, parbu ini ngoluku na sotar dok nia. Sadi amang argana Tuhan, molo saya diraju masuk deneng gambasa. Jaloma Tuhan, selas maroham. Jaloma Tuhan, selas maroham. Kama kunam lepeda Tuhan, nasohe amasari dope awat Tuhan. Rohaku ma hulehot Tuhan, naboy telehonotku gabe pasti roham. Jaloma Tuhan, selas maroham. Jaloma Tuhan, selas maroham. Ui ondo hatanda Tuhan, ikosari honokku angin kamet metan. Ape hamba tangan musangkan, itana otiki ulang sudarian. Jaloma Tuhan, selas maroham. Jaloma Tuhan, selas maroham. Di sana dong luar Tuhan, parkue di ngoluku na sotar dong diam. Sadi amang hargana Tuhan, molo saya diraju masuk deneng kambasa. Jaloma Tuhan, selas maroham. Jaloma Tuhan, selas maroham. Ubege suara oh Yesus, ubege suara oh Yesus, ubege suara oh Yesus, dalam joho iumoma. Doa Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, batu duhon maralaku, asa unang-unang di luar. Upasa hamba diriku, upasa hamba diriku, upasa hamba diriku, malihut untuk Yesus Tuhanku. Bergogoi mau Tuhanku, iring-iring malakaku, batu duhon dalamku, asa unang-unang di luar. Upasa hamba diriku, upasa hamba diriku, upasa hamba diriku, bagi untuk Yesus Tuhanku. Nang namorai, karmay di balado pokos. Nang napokosi, karmay di balado mora. Alanin masa, malakta, udah mata horas. Ete buhadon. Siapuran kami yang tersayang ini. Di mana? Itu namanya bermusik. Nada pria mato.
Baik kamu maju amang permusik itu namanya. Marhamulioko ibotoku Hajit manang sonangi Tapi bermusik, botoku ulang kerja bermusik tapi ajar ni damangi. Oh lagi. Yon makikina Marhamulioko ibotoku Sia tonga nami mangi uto laeko naga bero kami Hajit manang sonang ibotoku Ajari peonbi ikon beneto Matari Tuhani tungna so jadi sirang so sinirang di hamateani Molorengkan pange Widoha sangaponi atu-atuani Matari dama naboru dirajao peot mai ibotoku naga bero kami mangolur di rohanami raja didamaki naunjumawi di mata diri digonggong Tuhani Parsari beongi Ikon sabar dohon Laek guna berju Mangajuan juan Imotoku Naman jaron Pariduna Boru siap udah di Damang kainani Jangan ada orangku Duhoi motoku Bermatu hadi Di rumah kami Tolong ilaikon Salam berjumpa Sudah porusi matu kami Hamuda dua satu sahur berdua Hamuda dua satu sahur berdua Iro
Paridu. Langsung mak. Sahala kau mewakili hata-hatani kado munai. Bagi hita. Di songonima pariwaku purba zoka miro au ma abangmu dua doi tanah pariwan au ma syakangan sude sen gijang jadi nyon ma lete sude nyon ma lete syakangan jadi lete si pai dua alana dong alangan dang buiro nyon ma lete si pai tolu non ma leta si pai opat, sadanai leta si pai lima. Jadi tuo manggiku purwa, dang nagorang atakku rokot po. Ale, buama, marpanganju mo, tuang gikon, sidinon. On, namanja dong. Buama bursia purat dong. Dua dari tanawar pariban, on mabur sapura. Jadi jala peon, tikisi kolon, imanja-manja simatuat tadon. Apa bang idon sidinon, itu rutin simatuat tadon. Jadi tope purwa, manang bape, nakin, pura-pura nilen simatuat ta, ringmang-ringmang madang gida. Dah, burjumo dah. Alana, pandok ni anggik sidinanon pariwakon saya peonok kamu leng laut tua tam. Jadi adong duson ibu kami dot kakakmu nyon titipan leta si pedua alan adong buiro ate nyon anise don nyon anise nyon nyon anileta nyon anile syakangan marpalup apa pengusul itu. Jadi adong do, jadi adong do ibu kami dot kakakmu. Non ma ibu kami dot kakakmu. Jadi amang permusik, baik kamu jo musik lomo-lomo ni tuani. Rosian tiga dolok dok parapat opung tanah tolu itu ngai boto abu isi bolon kami simpel adong na perlu jadi babe non dengan dulu tau sude jala roh udan sepangala poki deh jadi suatu syukur roh hamuna bah masih jolo halakai memang mendadak dok na usur nak ke permisi au lay ama amanya janlem dah suatu kecil rohamu dah itu dah sokoni mak abang permusik alana hami pasahat ulos baijo na partusi gabi
diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Jadi bertikenon upasa taima turungan tubuh nami parna duwoi markasi bolu nadi hutau. Ombahami akasimatuam amongmu bapakmu narong di hutaon. Akaparibammu na perjolo tuhoho makela sahuta dohita. Hugari mojohong go sahalion sahak mertua purba. Dalam marsibotoan dohita. Pau patoma helakku di hutaon takas borusi pulut. Mula tema di Tuhan lasrohakku. Alani gomos di tangiakku, adorang di haposommu, huboto do kartum. Dalam arti hudok pesongoni na holong do na rakku memerekku. Alai kon pau bommu do sikap do tingkah laku di tikke haposomoni. Mula tema di Tuhan ialah borusi bolon lasrohakku. Alani amakela songong guarmi matong sahat nauli sahat naringgan dalam mertua maho di nama muka perdongan sarapiam. Alani ingot jamitan yang pandita senak kening simpel ala ibadat. Adong piga-piga na naik sikutipo ni sini hapor seaon pakirimon dohot holong. Tubuh ma di tonga-tonga ni keluarga muna holong na marsiha holongan. Alay unang gabi holong di pardagingon. Alay holong na siya Tuhan ima. Ima pesak kutuho hela. Sotong gabi maila hami si matuam na di kota Batak au hami nadong di tonga-tonga ni hutao. Jadi na song ni manang di hoboru. Mula tema di Tuhan. Sesegi faktor usia masih usia muda. Posrohakku di hoboru. Sotong di peila ho bapa di sorda. Auma kami ma bapakmu di sor. Jadi kon berita las gro hadu-hadua begon nami. Tangiang alani posrohakku di tangiang nami tujulon narion. Bolo tong songon dia pe ulus. Naboy tarpasahat tami. Amat tadi batamat tong namanggohi pasu-pasuna di hamuna. Atong dohonon nami masongon hata ni situa-tua asa balitang menetong pagabe tumudal hosita duan. Ari muna dua dulu gabe asal matotok kamu marsipa olo-oloan. Asa sahat menatong solo sahat matulabuhan. Nunga sahat di patu pahamu ulaon. Namar hula-hula namar baru. Leleng matok kita manggolu uhu di pasu-pasu Tuhan. Upatuluhan lima asa pining dotong na di bola dua di atas ni pinggap pasu. Yesus Kristus mana mengiring-iring debatama yanggo nama masu-masu. Arung dopet taban dia? Enggak? Jadi amang para musik nami neng pesatu dulu semahami bay ma alang-alang dari ma bay.
memahami tulang muna narong di hutaon. Nenggolan, siregar, do buru nenggolan, do buru regar. Akan na buru. Maulate marito hata, maulate manang di persaurata, di ulon las niroha, di bagas sa sadaryon. Dinang sikopa muna manjalo paso-paso perdongan sarepion, si tuhata marhite na posonay. Ditanyang namin tulang muna, asang giat di paso-paso tuhata per rumah tangga muna, nagabe rumah tangga na rin kaka muna di jolo ni keluarga. Rumah tangga na Kristek kamu na di depan di bata, sioloy jala si huton hobar tulong peniruan di bata. Di paso-paso tuhata mahamuna, tubuh anak mahamun tua boru, donga muna may satu na sorma tua. Di soon jong kami, tulang muna, doa akan tulang muna, nang songonya kana barum, pasahaton selas nerohan nami, marhite ulos na gajang, ulos itoro rabu. Asang gia mamita mamason to mata de bata, dileo dia muna gajang ni umur, dohot itoro pinoper hamuna, tujulon narion. Asa dohon nai masongon sidok ni na tua-tua. Asa 7 hari matok sa minggu, 10 bulan sa taon. Berjumah hamuna bere nami merminggu, asa tubur di hamuna hangoluan jala hutat tong di paso-paso tuan. Hatai hatataban mulutong arong ka hula-hula arong sa kamuna sa hatama. Jadi itu dibereku. Ama tulang takas. Jadi olang aro tulangmu. Amin nama sian bapak. Jadi ibu tokom masih nomor 2. Nakim Cimbotomu sekang ngemulak. Kalau si Batam kan kita damu kan. Jadi imet bu. Bolo tung holang ape na ro pasat nang ulus solongon. Bese las maroamu. Kung nasongon penon ulus na buing pasat. Tuamu na buwe bakapereku. Belas maruan itu timu, las maruan ibadamu. Bese yang dia motor dililiti ator munamu. Bas di masih kopa golang-golang paruna. Tujuan open na boy ulos nagkajang rapo na boy pasat tuhamu bereku basi gudang ma kapisun tuna soni ma Dari sisa dahat mahita amang padanami ban godang na marulupolo tondeki. Kamu sudah bagaimana salah rohaku
Jadi songoni mah dihamuna hula-hula nami saluhukna. Daw. Sihite, tabba, kitanggang, gultung, hutahayan, samosir, tapubulon, sibolon. Pengdon namin yan raja ni hula-hula asa sahali masuk mahamuna. Kalau kami lima songot tulang muna, lima di siala namar hasawotan malay nami, lima na tahu dulu nak itu bagas ni jor, bagas ni tuani lima marti dia naposone. Jadi ada orang so pasat kami ulus nami tu hamuna. Pengoberan nami buat di yang nami, tulay nami. Asa anggiat matong tua karina mangihut. Dilihat Tuhan mah dihamu kasih lasniroha. Gabe keluarga na berbahagia mahamu, situ bonana, situ boboru mahamu. Dongamu metong saruma tua, nama tua marohonokku. Asabitang ma apa gabe, tumudal husitadon. Harimu matong gabe, ala takas doa ubir kami amu marsi parululuan. Bolo sian hami bonaniari marga sihite, sisa hata mahita prada. Di lain nami do ipoto nami anggia batu tujulan darion lam taba-taba dia kasilas niroha tu penggeng sarubatu ho lek kudo ibotoku jaka pehutihut jaka pidok permon mungkin nah boto serenai mana ate tang jawab mudah-mudahan di laut Tuhan yang kasirokat ni tadi jadi nang tongsong ini nang dindah muda dua di nama muka pardonga sari pioni totong do ikon bisa ada holong nomor siha holongan. Jada sada marohamuna, saudara tu duduk, saudara tu taruak kamuna, tu pahunnya mata dia bata tujulan darion, di nama muka pardongan sari pemuna. Baru tuk songon dia penungan ulus, nah hafal ulus si torok rambu, tu hafal nama pasu-pasu jalom muna, tujulan darion berhite tangyang muna, hami akka huda-huda muna. Baru tuk songon dia penungan di haroro nami, las marohan di badan muna, las nang rohani parton dia muna, mau latih mak. Matutu, upasar. Saya masuk nari ulus nami ulus nagajang ulus terok rabu. Kalau besok semua dihafal lah, untuk menari tak ada dapat dia muna. Dia masuk kerja mangi. Jadi masuk mah di hamuna seluna. Dia mang permusik nami. Hari ini pasotan nami ulus nami. Mereka umajo musik nah bartusi. Sangkut maruda sita lasarida bayang bani bulan si tengger tere jadi aman tunggu homa Bona
dorang sosa tak kepengapunan nong raja hula-hula. Hasya kami mergabur madu ketuhamuna. Asa mangaradi hamu raja hula-hula. Asa rohai mata foto kamu. Hatari nama itu ada nama dok. Dan sudah pulunginnya yang sesakut jadi balia. Dan sudah sobani umum na adik pe sifatu pon nami. Na susah dia. Alanani. Taulahulani mangaradi mamamu. Asa rohami mergabur mata foto kamu na. Amang nama lo nami. Kamu aja musik. Naso maralo jala di halomon rohani di bata. Asa ku sembah-sembah memang ulah-ulah nami. Iro taso kama hula-hula saya. Sanina pangalopan ria, jongjong na sama seriap hitam manorto, riap mahita mangembas manorto, mangalo-alo hagadupan sindohorka. Dodong pangalopan poda, romana sama serohana mi bersomba, poda hinasi yang hana mi nalepa, ulang malembang umay adat si Maluku. Nasyong pangguan nami, buang nasyong pangondrangi, ase manortor hanamiyo, namar sanina jana martondo, maranak boru. Ase manortor hanamiyo, namar sanina jana martondo, maranak boru. Iro, Riz, mamengka makahula-hula saya. Jalo perkusi, jalo yang perkusi. Ya. Boru pangalopan gogo, romana sama serana ini mangele. Hobas nasi yang hagadupan horjata, ulang terbadur hitam bagi pestata. Dodong pangalopan poda, romana sama serohana mi bersomba, poda hinasi yang hana mi nalepa, ulang malembang humbai adat si Maluku. Nasyong pangguan nami, buang nasyong magondrangi, ate manortor hanamiyo, nama sanina jana martondo, maranak boru. Pangguan nami, buang nasyong magondrangi, ase manortor hanamiyo, nama sanina jana martondo, maranak boru. Horas, bajia-jia. Ini mangihu ditabai Tuhan madihamu kasih las niroa dilihat diamu gajang niu. Matutu tulang. Kau di bagasan hai pasut ulas niroa hamu. Songon hatana me tua maru honok pututong. Asaba ditang mabagabe itu dua ladun sibet taduan. Hari mu matong gabe aratakas do ber kami marsi pakroa. Matutu. Ini songon ini mah amang perbusi nami. Kau bertio di bat paduatan. Pai masih titio las perumah tu pas. Sahat disuruh, saya sahat mah, cuma horasan ya horasan, horas mah, duduk, horas. Jadi songoni ma tuhumamuna hula-hula nami marga si mamora si jalo titi marakuk. Di Wasit Kion. Manotok kita madok melihat itu amat tadewata di siala asini rohana. Apala lumobi manuk takas na kening di jalohamu pasu-pasu pardongat sarebeon siap bagas doron itu hatta marhite na posonai. Atong ima gabe tukokmu jala sulu-sulumu
dina lau mangalului na hobar di pangangulumu alani don waeng di hararodami las rohanami dinaong sikop mangkar nagoko romahami katulang matong mabain ulos sitorok rabu anggia mamarhide pangiruan nami tangyang nami apala ditikyon asa situban lala tu situban sikoro di purba tua maho tubuan anak maho tubuan boru jala dongamu may saur matua alani nuay nga bang hataw katadaban upasa matua bang manabay tutu mulai ate mari Tuhan las rohata di bagasa sadarion Kusenga tero nakigat tung hatak kutuho boru do tuho bere di nama jalo titi maraku pami asa hatop pinarwaku jala lausido do honok tuho boru nakin nung aku salo hame ima sinamot mi sian bapakmu marga si bolon na batuduhod doi na sisada boru do hame do bapak si bolot ho molo do di jolo si bolok ko boru si bolon molo di jolo nami boru si mamora di Bataraja dohora si pangitubu ma tapu bolon hami mapainudun diodok ka among di huton dua tolu torok di sok kami do saotik sidik kalang di simahami molo sangaro bitikin bang napiga-pigari nai honeng porhak musetu parserahani sangahoro tu jabun itulang di sidik kalang dah jadi mulai ate mari Tuhan di ulau tasadarion nung amardala do dengkanang giak matutu tangyang nami akka tulangmu akka natulangmu saluhukna asa di pasu-pasu tuhak kamu di na mga lugahor rumah tangkamu na tujulan narion ingot totong akka jamita dot akka hatanauli poden yakka sekula hulam nakina kamarga si bolon do akka tulangmu mungkin sonari nang dubuy ingot to sude ale bersugo palapalan ingot jala ulahon ulahon may asa dengkar rumah tangkam tujulan narion asa gabe rumah tangga sitiruok kamu rumah tangga nago las niroha jalan natar lumobi gabe rumah tangga na di halamohor debata ingot may dah sotungaro ngaka barita na sorengkan di begihame molong aporhat tamu tu pangarap tuane dua asa sahat to mertua ingot jala ulau saluhukna akapoda naung di pasahat tuhamu di bagasa sadarion jala nau porlu tetap pajono dirimu tutuhani martangyang ganupari dinalahu mangulahu nak kaulomu asa diramoti tuhak kamu dilihat tuhat dihamuna pasu-pasu akan maragami tujuluan nyareon songoni mahatasyak kami di bagasa sadarion pe pasaton nami ma ulos sitorok rabu ulus panggabe tuhamu tangyang nami itu Tuhani molak katulang holan pasaton hata do angkona masu Tuhani do jalan di tangyang nami de itu Tuhani asa gajang barita gabe gajang barita horas dihamu begaun nami to kari bersugut gabe na niulamuna sinurna pinahamuna jala asima rohani Tuhan ditikina tubuan anak mahamu tubuan boru jala lastongamuna may satu nasor matua manang tuk songod dia pe ulus naboy tarpasa tami las marohamu na majalo sialas ni roha hubasa tami matuhamu arong dobe hatataban memang huhiat dunia perjulu aupe las ya aku alai majolo roa dang di pa tongotuan dope tuho rokap hami betong martamiang maja cara khusus tuho asi marohani tuan di tano persirahan ipeho di tano dayakan tetong ma dilihat tua diwahi pason mangulau-ulau muda bereda ingot tuhani dangadong naso terpatu-patuhani tuho mersugut mungkin sekali penuh harapan lianon nama tuho patudon nama tuho nalubi dengan sian pengalamanmu yang mungkin mengecewakan pasti Tuhan akan memberi enaso di luas Tuhan dope dang pasturo ibenna dang di bau jung dang di patomu gagal di tengah jalan ya tersongnema martangiang dohami totong nang di huta khususna tuho bereda saya dilihat tuha dewa pason di paturu matuho marsugot rokap naboi dongamu sapa kilalan jala saur matua imazo tuho bere
Horas mau. Jadi ima jolo sian awat deh. Jadi ala mabenul semai take. Atong bay memusik permusik nami asa upasatami ulos dalan ni tang yang nami tu bere namion. Maringi sabatola, datolu ranting sakapora, sangai sena makoba, naik kodomar hasohora.
papun nama hita teh. Nama teh juga satu kena kahata munai. Asa songon hatan nama tua nama dok. Asa bela duk mena dalam itu laut tu jauh. Hata nauli hata nadingkan nong di pasah muna hula-hula nami warga Simamora nang saluhu nama do inang baku do natulak nubasatikon totong may wapu hami martungan jauh. Matutu. Jadi songon matulang hula-hula nami warga Simamora do akenang bau ala dibasatikon walau tumpe songon dia di haroran nami lau madak betok kamuna raja ni hula-hula nami warga Simamora itu tatong maham martam yang takari marihut asal marta bakal betaba kapasu-pasu lau dalam nami manta foto kamu asal mengaradi mahamu asal ruhami katulang manobahamu saluhuna dua satikon asal mengaradi mahamu nang dihita saluhuna kasuhuton asal tabarade hita amang nama lo nami alabar dari doon baik kamu majo arang-arang diri asal huda foto kami hula-hula nami.
Jadi songoni ma raja ni hula-hula. Boleh tumpe songoni dan nai mendapat kamu. Asa songon hata nama tu nama dok. Asa ni iris meti bahu di batu panarian. Asa horas mah hamuna nama jalo. Songoni ma raja ni burumuna nama ngalian. Iya Mbak Jojo. Anggo hami jalo pasu-pasu doh habis toto. Halusan nami mak buanon nami mak bere nami odok boro nami tujabu dia mu para musik nami baima musik asahu papuhami saluna hata nauli sadari originaloni bere nami doh boro nami on baima mang para musik nami sedia Jadi songoni ma di hamuna. Parna. Asaro itu son. Asa tercipu dulu tak?